Ekom, han vanra ne room le an churong nang bo. Timung hem arisomar kali ma konat? Pi apotsi thero ason nangkeng dak nangmar chardiki lo ko ho. Koson lo kehai lake keklem nangji ante hi sang ho. Ai, kamen tim ma. Phru pik yo. Kamen phru so kali ko. Kalang, kalang men phru ik-pik lake. Condom chevanlo. Ui, tovar bengklo tuplo. Choklo, lapu dam melo ne klempo. Nang methang masi phoji to. Non malom arloso atum akeso longlok te siksak dakpo. Apotsi nelong lahai ko ho. Condom do la nang apolo putang pinangkokpo mo laso keso longlok te ko sungkrungji nang ta Timung sang ho. Ho. Chelo gai thek thete ho ko nang pen cheplang to. Eson bak bemar nang longlok te hem sitot krai pon nang ke. Ningkan 12 pen asomar bang 12. Apiso ta Jangphong Thero ason osomar pu vek sek lo ho. Okay, okay. Lason en-edet apotsi lason abemar keso kelonglo bondi. Kalang. Lason en nangji pu nang nangkethan abidi mepiklo.